Awˬ ha 23 maˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ teꞈ tu la ve, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 27, ka naˉ 33 te leh, ka naˉ uiˍ ve 28, ka naˉ 20 hk'a gaˬ. Yuˇdaꞈ chaw lehˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ yuˬ leh laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, shehˆ nyi awˬ hk'awꞈ nawˉ suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ suh ve awˬ hk'oˆ g'aˇ piˇ lawˬ leh, yawˇ lehˬ suh ve htaꞈ maˇ k'awꞈ g'a hpuˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve Yaˇ hpu yoˬ tehꞈ, yawˇ hui na g'a la ve yoˬ. Oˇ htaˇ, Yeˍsuˆ yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ htaꞈ, Mvuhˇ naw hk'oˆ leh miˬguiˬ hk'oˆ ve kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ ngaˬ htaꞈ peꞈ laˇ peuˬ. Hk'e te leh, nawˬ hui k'ai leh chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ ca te-oˆ. Ngaˬ nawˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ, kanˇ paˆ cawˬ leh, Saˍtanˍ, venˇbaˆ leh suh ve htaꞈ g'aˇ ve yoˬ. Yawˇ hk'aˇ suh k'ai ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ co ha teꞈ ve a shaꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Leuˉ leh awˬ nu ve chaw htaꞈ htawˇ, ha lehˬ ve bon hkawˇ hto maˍ piˇ tuˬ yawˇ dawˇ law ve yoˬ. Awˬ ha 24 maˬ. G'uiˬsha ve maꞈ yaˇ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6, ka naˉ 10 te leh 18 hk'a gaˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ, Saˍtanˍ htaꞈ g'aˇ peuˬ leh, ngaˬ hui htawˇ neˇ haiˬ htaꞈ tawˍ daꞈ tuˬ awˬ pon yawˇ kanˇ paˆ piˇ laˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve maꞈ yaˇ hk'e hk'aˬ htaˇ kaꞈ gu hehnˇ taˍ tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ. Leuˉ leh G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ caˉ chi hk'a peu-eˬ htaꞈ veuꞈ deh leh pfuhˇ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Cawꞈ cehˬ nyi htaꞈ tsuhꞈ taˍ ve aˉ caˆ hkeh hk'a shuˍ, hteˇ ve cawˇ ve tawˇ htaꞈ ceh tiˉ g'a yaw ve yoˬ. Neˇ haiˬ bawˆ laˇ ve htaꞈ htanˬ tuˬ htanˬ g'a ve hk'e, hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ ceh tiˉ te leh, shu htaꞈ htawˇ g'a haꞈ ve yoˬ. Neˇ haiˬ ve yaꞈ k'aw awˬ hk'aw lo maˇ g'a ce loꞈ-e tuˬ, hkuiˉ nuˆ tcuhˉ ve hk'e, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ te hpehꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ g'a hto ve yoˬ. Neˇ haiˬ bawˆ laˇ ve htaꞈ htanˬ tuˬ pfuhˇ ve hk'e, yonˍ ve teˇ ceuˬ g'a cawˬ ve yoˬ. Co co taiˍ taiˍ co ha suh kuiˬ lo maˇ g'a k'ai tuˬ, sho uˉ tcuhˍ hk'awˆ ve hk'e, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ Yeˍsuˆ htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ ve yoˬ. Neˇ haiˬ beˬ ve lawˇ ve htaꞈ tawˍ daꞈ tuˬ laꞈ caˉ lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yoˬ. Tawˇ hkawˇ oˇ ve lehˬ Liꞈ hpu yoˬ. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon lawˬ ve leh lawˬ hkawˉ ve teˇ ceuˬ htaꞈ te leh, yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a na yuˬ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, Saˍtanˍ, venˇbaˆ leh co co taiˍ taiˍ co ha suh ve htaꞈ g'aˇ tuˬ yoˬ.